Riɛk mi ca nööŋ. Yes, cɛ cop. A kɔ kam nɛ pastor. Aleluya. Go̱o̱r jɛ ɣöö bi kɔn ka̱n la riet ciek ciek. Mi ti kɛ Baibol. Lɛ bä kɛ Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 2. Bäth 18 bä cuɔ̱ŋ kä 24. Ba yɛ kuɛn Pastor Michael. Gɔaa banɛ cu jek Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök 2 bäth 18 kɛ wä ni kä 24. Cu Kuoth Nhial ni Kuoth jɛ guic ɛn ɣöö ci wut dee tekɛ ruaadɛ. Cuɛ wä i̱, bä jɛ ta̱th lueek mi rɛwdɛ mi lorɔ kɛ ciaaŋdɛ. Kä kɛ mun piny, cu Kuoth Nhial ni Kuoth ley diaal kɛnɛ diit diaal tɛth. Kä cuɛ kɛ nööŋ wut kɛ ɣöö bɛ kɛ ben. Cuɛ kɛ nööŋ wut kɛ ɣöö bɛ ciöt tin ba cɔl ni kɛ ɛ wut bɛ liŋ. Ciöt tin ci wut kɛ cɔl ni kɛ, cuɛ kua̱r ciötkiɛn ɛmɛn walɛ. Wut cɛ ɣɔ̱k diaal kɛnɛ diit diaal kɛ ley duaar diaal cak ciöt ɛ kur wi̱c. Kä ŋot ɛ thilɛ lueek mi rɛwdɛ mi cua jek ŋot ɛ rɔ lot kɛ ciaaŋdɛ. Kä ɛ jɛn nɔ cu Kuoth Nhial ni Kuoth wut kuäär niɛn mi di̱i̱t. Kä mëë tëë ni̱n. Kä mëë tëë ni̱n cuɛ nyet kɛɛl gua̱a̱th puɔ̱nydɛ. Kä cuɛ gua̱a̱th diɛl thi̱n kɛ ri̱ŋ. Kä cuɛ nyet ɛmɔ tɛth ni ciek. Kä cuɛ jɛ nööŋ wut. Bäth 23. Cu wut wä i̱ ki̱dɛ, ci mɛmɛ kuan ca cɔw ni kä ɛ ri̱ŋ riɛŋda. Ba jɛ cɔl i̱ ciek. Kɛ ɣöö ka̱mkɛ jɛ raar puɔ̱ny wutdä. Bäth 24. Kɛ kui̱ ɛmɔ bi wut gua̱n kɛnɛ man ba̱ny piny. Kä ba jɛ mat kɛnɛ ciekdɛ bi kɛn da̱ŋ rɛw a puɔ̱ny kɛl. Bäth 25. Kä kɛn da̱ŋ rɛw tekɛ Juda kä thilɛ kɛ puɔ̱ny. Amen. Aleluya. Riet ti banɛ kɛ ka̱n ti ciek ciek. Riet Baibol kä kɔn ɛ jɛn Tuk Cäkä Ɣɔaa mɛ ciök 2. Bäth 18 ɣöö cuɔ̱ŋ 24. Riet rɛwdɛ yɔɔ kä pek ɛ thia̱kɛ. Bia jɛ kä Baibol Jɔ̱ɔ̱n ciök 2 bä. Wi̱i̱ ciök ɣöö cuɔ̱ŋ kä 12. Duundɛ ɣöö ca dhil ɛ kuɛn. Dɔ̱ŋ bä go̱r bä nyɛl gua̱a̱th thi̱n yɔɔ la mi ciek ciek. Ciötdä ɛ jɛn i̱ cia liŋ mɛndan ɣän Pak Simon Luny Yiec kiɛ ɣɔw Bärthi. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛ ruac kɔn thi̱n ɛn täämɛ kä Tuk Cäkä Ɣɔaa ɛ mëë ci Kuoth mëë cɛ ɣɔw kɛɛliw ku cak. Nhial kɛnɛ piny. Amäni tëë diaal tëë cɛ la̱t thi̱n cɛ kɛ thuk kɛ lätni. Kɛ kɔn ni̱n da̱a̱m bäkɛl. Mëë cɛ ku go̱r ɛn ɣöö bɛ raan ku cak. Ɣɔw ŋot wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ nhial. Kɛ ɣöö thil ram mi derɛ pur wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ nhial mi ci ni dɛn. A wanɛ mɔ cu nyɔc bi raar. Cuɛ piny cuɛ but piny. Mëë cɛ but cu Kuoth cuɛ mun cuɛ ŋuɛny. Mëë cɛ mun ŋuɛny cuɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ raan täth kɛ jɛ, cuɛ Adam cuɛ täth. Aleluya. Kɛ nɛy ti liŋ jɔwdɛ tɔ̱ kä mëë te diɛn kap nhial. Ɛn wanɛ mɔ cuɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ Adam bɛ täth kɛ jɛn mun ɛmɔ. Cuɛ täth kä cuɛ wumkɛ. Cuɛ kɛ ŋök yiëë tɛɛkä. Cɛ ti diaal cak mäni yiër tekɛ thi̱n. Mëë cɛ kulɛ guic kɛ wä cɛ rɔ lot ɛn ɣöö bi raan tekɛ rɔaadɛ. Gua̱a̱th ëë cakɛ jɛ cɛ tin kɔ̱kiɛn kɔn cak kɛ nhiam ɛn ley diaal tekɛ thi̱n. Kɛn ɣɔ̱k ɔ tɔ̱ kɛ mo̱li kɛ jiök kɛ ŋuni cakɛ cak ni mëë tekɛ thi̱n. Duundɛ ɣöö kän wut ɛ go̱r. Kän Kuoth ɛ go̱r ɛn ɣöö dee tekɛ ram mi dee rɔ lot kɛ ciaran. Cuɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ moc ni jɛ cäät mi cäät kɛ jɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ Adam jiök ɛn ɣöö kɛn ley diaal ɛ tɔ̱ kɛnɛ diit nhial cäŋni kɛ ciöt. Kɛn ciöt tëë ca cak kɛnɛ Adam ɛ kɛn cu cua ciötkiɛn tɔ̱ ɛmäni wal. Kɛ gua̱a̱th ëë kuëc ɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ ciek täth. Cu Adam cuɛ jɛ kuäär ni̱en. Mëë cɛ kuäär ni̱en mi di̱i̱t. Cuɛ nyɛt ɛ cuɛ wä gua̱th. Mëë cɛ nyɛt ɛ gua̱th. Cuɛ nyɔk kɛ mi lɛɛlɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë cɛ lätdɛ. Cuɛ ciek cuɛ täth kɛ jɛ. Mëë cɛ täth kɛ jɛ cɛ thɔ̱k. Cuɛ nööŋ. Cuɛ bɛ lath kut ɛ wut. Ɛn wanɛ mɔ mëë ca dɛmɛ nɛn. Rɔ riet cɛ wä kedɛ. Ci dɛmɛ kuan i̱ cɔ̱ɔ̱c cɔ̱ɔ̱n kä pa̱ny. Kä ri̱ŋ riäŋdä. Ba ku cɔl i̱ ciɛk. Aleluya. Ɛ jɛ la kɔn diaal a liŋ ɛn ɣöö ciɛk ram bɛ jɛ raar puɔ̱ny wutdä. Gua̱thkɛ ni nyɛn wutdä cua ku luɔt tɛth ciɛk. Aleluya. Ka i̱ lat ɛn ɣöö kɛn gua̱th ɛmɔ gua̱n bi ciek bɛ gua̱n kɛnɛ man ba̱ny piny kä bikɛ wä te gua̱th kɛl kɛnɛ cɔwdɛ. Kɛ ɣöö gua̱th ëëdan tekɛ rɛy kakädiɛn tekɛ Juudä kä thilɛ kɛ kui̱. Aleluya. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi raan ɛ te thi̱n ɛ täämɛ. Ɛn walɛ mɛ ci kɔn ti dhuaar ɛmɛ mat kɛ ɣöö bikɛ te rɛy dhuaariɛn kɛn da̱a̱rɛ. Aleluya. Aleluya. Ɛ mäni ɣöö bikɛ kuay kuëër. Cɛ ni kɛ min cɛ lar ɛn Kuoth ɛn ɣöö thia̱ŋ ɛ ŋuɔ̱ɔ̱n. Ɛn täämɛ riet rɛwdɛ nɛmɛ ɛ ruac in cɛ lat kä Jɔ̱ɔ̱n. Ciök 2 wi̱i̱ ciök ɣɔ̱ cuɔ̱ŋ kä bäth 12. Cɛ lar i̱ ciɛn ɛ bi lɛ kuɛn. Jɛn ɛ kuɛn kä Kɛna. Mëëdan mëë ci kuɛn tuɔɔk kä Kɛna. Ɛn ciek la ciaŋ gatdɛ la ŋäcɛ. Aleluya. Ciek la ciaŋ gatdɛ a ŋäcɛ. Puɔ̱nydɛ Mɛri ŋäcɛ jɛ ɣöö gatdɛ mɛ dee a duɔ̱ɔ̱r luäŋ ɛ länɛ. Mëë ci kɔaŋ thuɔ̱k. Ci Mɛri jiɛɛn. Cɛ Yecu jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n nɛy ti ci kɔaŋkiɛn i̱ cikɛ thuɔ̱k. Mëë cɛ guic cɛ loc i̱di cɛ wee ciek. I̱ ɛŋu jut ɣäm kä ɣän ŋot gua̱a̱dä. Aleluya. Mëë cɛ guic kɛ ɣöö ci raan ruac man lo̱k. Cɛ go̱r in ɣöö bi nyuuth la̱k. Kɛn dha̱r da̱a̱m bä kɛl ti ca lak. Kɛ ŋuɔ̱t ji̱ Juudh. Cuɛ kɛ ben jakä cuɛ kɛ thiäŋ kɛ kɔaŋ kɛ diaal. Mëë kua wä kämɛ kɛ raan bo̱nh. Kɛ ɣöö cäŋ ni ɛn kuën ɛmɛ täämɛ pa̱t jɛ mɔ la tëëkɛ muthul. Ɛ la ram min la gua̱n bo̱nh. Ɛ la lar ɣöö bi nɛy ti wäkɛ nɛmɛ, bi nɛy ti wäkɛ nɛmɛ, bi nɛy ti wäkɛ nɛmɛ. Mëë ca cɔl i̱ beri bi kɔaŋ bi guic. Cuɛ gaak. Cuɛ na bɛl kɛ ɣöö cɛ ɣä kɔn bëë. Cɛ wä ɣän ni mëë kua̱ tey. Kɔaŋ tin gɔw la kɔn ɛ mak kɛ ni kɛ kɛ nhiam. I̱ yɔm i̱ cikɛ tuuk ba thiŋ ba kulɛ wä dhil. Ɛŋu ma cua kɔaŋ ti gɔw kulɛ gaŋ jɔkɔ. Ba kulɛ kɔn ma̱th ni kɔaŋ kɛ pa̱ny pa̱ny kɛ nhiam. Aleluya. Nɔmɔ nyuɔ̱th mi Yecu ɛlɔ. Ŋa̱kä jɛ ɣöö ɛn Kuoth Jesus mëëdan. Mëë loc pi̱w kɔaŋ. Ɛn walɛ nɛmɛ bɛ pi̱i̱ kɔn bɛ loc kɔaŋ ɛ ciöt ji̱. Kɛ ɣöö cäŋ ci kɔn dha̱a̱r jɔk duɔ̱ɔ̱p in dee kɔaŋ kɔn rep kɛ jɛ ŋäcɛ jɛ. Dee yio̱w nööŋ ɛ dup bi ko̱o̱r. Aleluya. Riet ɛ tɔ̱ bɛ kɛn in dee kɔn kɛ la̱r rɔɔdɛ. Banɛ cuɔ̱ŋ ɛn wanɛ mɔ kä Bayböl ɛ ciöt Yecu. Ɛ täämɛ ca gua̱a̱th.